Kardom, Pini video lake, Pini Amoi Keroi. Kenangjia son lake, Dulia hon lapen ingprim ajeng kethe. Aprangsi, Pini lapuson paching don nang po. Lapu natuge atheng nolo. Non keroi ponchi lake lapu anung natuba. Ladak hon jeng plisi ke enpon. Pini lapu puachi luna long ingprim pen lapuson kroi dunang po. Laso ahon ajeng bang ingprim long lapuson pawur dunang po. Non ladak lang pangching tha. Halapu abera hon adim long bangsi lapuson kroi nang po. Doan anh prim keroi ta lapuson si pachirui pon bom po. Hon bang parlem pen le roi dun sitame. Tapen ahon akalara bang. Pini ahi akalar pen paching barlo pute langpon tumisen po. Choro lo video nang kalang dun pot, pini video pan sikang ton lo kardom.